Nagaon rongsopi along prekjam prekjam ahavar adim pen kecharlidam atum aphan Nagaon KSA tiripi atum pen patirpi ponsi Phre niphai nerkep ingdeng 22 Karbi Freshers cum Social Meet ajaimek kapaman pon. Lasonsi labangso ajaimek along alohi manpeng pen Richard Tokbi, Education EM, Karbi Anglong Autonomous Council, Longsing Teron, former chairman of Karbi Language Development Board, Dr. Sabananda Payeng, principal of ADP College, Violet Beypi, President Women Justice Forum, sonsi NKSA klembarim bangphu bangphi atum pen chenglok HKSA, KSA lapen GGKSA, TKSA lapen ke-ongdung atum chetongdun rinti. Labangso ajaimek along jasemet pet non Nagaon arongsopi along kevangmi atum aphan mesen pen kedo kethakji lapen mesen pen kecharli vetji aphan lasonsi Nagaon along KSA atum aphan chingki chingvai ahem lapen girls hostel sitame nangpi nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri pon pado. Nagaon Karbi Student Association atum aphan akero pilo, neliphan pini chief guest hisapsi 22nd Karbi Student Freshers cum Social Meet, ladak student atum penang an do, will be around more than 1500 student atum do, lapen pini almost 70 plus student dak do, freshers atum an. Pen ning arong lo, latum pen chingki chethan lo, lapen chimung lo. Ante sir, ladak la Nagaon along abangke la arloso osomar atum hostel ave pusi pu. Labangso aphuthak nanglitum ahin pen kopisi matha ponpo sir? Laso aphuthak nelitum aphan nangpachinine lang, jongsi hostel alam jongsi do ponde nelitum CEM Dr. Tuliram Ronghang do memorandum nangpilo, nelitum chingvai. Ya, thank you sir, ladak Karbi ahemtun sitame avelang pusi pu, labangso aphuthak. Oh, laso aphuthak sitame nelitum aphan jongsi alo kachiningri alo nangpilo putangte nelitum kamatha ipasi. Bang pulotangte la kedamtang pen jongsi langdam pulotangte, chelar ta bang lalo. Keklem pon kedam ponlo pusitame abidi sore sitame chepachoi chethan ponbom chepare ponbom pen keklem ni kedamtang keklem kedam kapachun-e ma kapale pon-e ma lir alon kipi pon ke long pusitame penang sengkan abangke kethek ponlong menta ning sam-olo lapen kachetong abangphu bangphi pusitame ongdunglo lapen bidi sar atum thekser beser atum aphan abidi ma sarpo chepha atum sitame nangchingrum nangchetongdunlo. Lasi alam abangke kechengsi kachoro abang alalo, la non penang asengkan dikhi bom maiphu president Kiron Ingti lapen GS lapen Jewel Kro, alanglitum abitung pen kechepaduk pen keklem kabor-i pen alir alon ponlo, pasal alon ha kero ponlo. Tangte sir, la non ladak Nagaon along kedo la osomar lo mate la methang Karbi a. Ladak ke kedo thak abang akechere abang kenangsot lake akot kedo lapen ke ladak la non klembom atum pusitame labang ke ko-an ma emena Karbi kejok vanji lapen dak kacharli abang pinso arloso le punon alangtum aphan kejok vanji aphan kelang pon, kelang charli pon do lapen apor pi jatuh arni sam baji 5 pen lo pulotangte dak abangke terlonglelo. Terlongle, lasi laso pen apijun sakit atum dokok pulotangte labangke la non chibom atum si labangke action en ponpo labangke. Ram thang isi. Neli media korte atum aphan chorolo, nangtum media nangtum aphan report. Lapen pini neli choro nangtum chief guest, kadokave guest of honor, invited guest, anparke along along kaprek kaprek pen, kaprek kaprek a-KSA kami nangchetong atum aphan sitame chorolo. Apa, Non. Theklonglo he, je nelitum langdunlo, nelitum ensure lo je alanglitum aphan safety aphan nelitum ensure lo je kemesen di alanglitum kevang alam abangke ilitum ke dak ke methang adim ta kalidet, anparke Karbi Anglong pensi ilitum kevang ladak abangke bang det bina pati di, amat ke penang an mane akesung phodet athek mati di, jongsi alanglitum jongsi kesung pho tame alanglitum ilitum aphan nangkethan tame khobor thum, khobor thum. Tangte sir, ladak na la nang kenangsot abangke pini Pini ahut sitame nanglitum tame chinipo je EM sir vanglo, bagi halaso ahut, halaso ahut sitame mane la Karbi Girls Hostel alam sitame chingkilo. Sitame CEM sir aphansi labang chief guest abang ehang le, halaso ahut abangsi mane ladak vanglo te mane memorandum alo abangsi pipo pu alam lo he. Amat ke aphi abang CEM sir abang mane talo hangke alangli EM sir abangsi vanglo. Amat ke pini abang ke hostel along abang ke discussion ke thangta ave he. But nelitum kecheng mane nelitum non first priority abang ke mane la pini lo, Girls Hostel kesung abang siksak tikang lo. Alam abang ke so-arlo atum abang dak ke methang adim ta kalidet mati mo pen ta ningjelo je methang adim ta kalidet lasi hostel, methang hostel do pute mane methang safety lo labang. Tangte sir la non kevangjilang arni la methang lo Karbi a-osomar atum aphan nanglitum ahin pen kopisi than pachini ponpo? Neli ahin pen kethan pachini ponji pu abang ke mane alanglitum aphan mane ladak kevang pen mane kedo thak pame aphansi neli ahin pen choningri.